Hola amigos, nos encontramos en uno de los tantos bosques quemados en Colombia. El paisaje es desolador. El suelo se debilita y pierde fertilidad en poco tiempo. Los diferentes estratos de vegetación son afectados. Se genera erosión y los suelos pierden sus nutrientes. Una quema indiscriminada afecta a la flora y fauna. En esta se afectan los actos biológicos. Se pierden polinizadores y otras clases de especies. 1 centímetro de capa vegetal fértil se demora en recuperarse casi 100 años. Miles de hectáreas de bosque son quemadas. Es tiempo de reaccionar. Es muy importante sembrar plantas con flor para los polinizadores y árboles. ¿Tú ya sembraste el tuyo? Y porque para nuestro planeta no existe un plan B, déjanos un futuro.